Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan liyuriyahu min ayatihi wa a'rajahu ila as-sama'i fadlan minhu wa isyaran bi'uluwi maqamih wa raja'a ila ummatihi fi as-sabahi faqassa ma jara ala nafsihi al-barihata ijaban bi qudrati rabbih faminhum man amana bih wa minhum man kafara fazdada bil kufra wastadda fi idha'ih. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi kullih wa ala alihi wa sahbihi alladhina saddaqu bima ja'a bih minal haqqi wa jahadu li'i'la'i dinih. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Al-ayah amma ba'dah. Setelah kita syukuran tentang milad dan juga mampu mengambil hikmah daripada Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya akan menambahkan kita menjadi insan yang lebih baik ke depannya nggih. Nek kapan setiap milad ngeten iki kita diingatkan bahwa Amin ya rabbal alamin. Untuk majelis taklim, alhamdulillah biyen kok iso cetuk wong ikadamit ini yang akan membawa kita untuk tambah-tambah bersyukur. Alhamdulillah ikadamit sudah 12 tahun, berarti panjenengan sudah mampu mengemban amanah untuk tetap menghidupkan ikadamit menjadi majelis taklim yang mampu memberi manfaat kepada umat, mampu memberi berkah kepada setiap umat. Tentunya para santri-santri kadamit khususnya mampu untuk menjadi pribadi yang lebih baik dengan adanya majelis taklim kadamit ngaten nggih. Jadi Amin ya rabbal alamin. Eling karo pendiri majelis. Ngeling-ngeling majelis taklim niku sing paling ketara lek pun milad. Milad yang kesekian artinya setiap jenengan milad sebuah majelis, maka jenengan mengingat kepada para pendiri, pada para pejuang yang susah payah membangun, menawarkan kepada masyarakat, kepada umat untuk berdirinya ikadamit. Dan inilah wujud syukur panjenengan ketika mampu dan mau untuk memperingati miladnya ikadamit yang ke-12 tahun ini, bukti bahwa jenengan tidak buta mata, jenengan bukan orang yang tidak tahu diri, tapi santri-santri kadamit termasuk orang yang membuka mata lebar, orang yang tahu diri bahwa adanya majelis taklim kadamit pasti ada para pejuang-pejuang yang berusaha untuk memberikan manfaat kepada umat. Tugas kita selanjutnya adalah tetap menjaga eksistensi majelis taklim kadamit ke depan, tetap bisa bersaing di kancah on air, ngoten lho nggih. Ya iso ora apa-apa saingan di kancah on air dalam rangka saingan dalam kebaikan, ngoten Bu nggih. Jadi yo kudu tenanan, yo kita berjuang. Mulane saya meyakini, saya menyadari bahwa ikadamit dibangun, didirikan oleh orang-orang yang hebat, orang-orang yang ikhlas, orang-orang yang senantiasa punya niat dan tujuan untuk lillahi kalimatillah. Bukti keikhlasan para pendiri kita itu sampai hari ini. Saya itu sudah di on air hampir 11 tahun ya. Saya itu di on air hampir 11 tahun dan alhamdulillah masih bisa berteman dengan panjenengan
Alhamdulillah saya menyadari bahwa on air memang the best. On air memang luar biasa katanya ya. Mudah-mudahan di luar biasanya on air ini mampu menggiring kita semua untuk menjadi orang-orang yang mampu memberi manfaat kepada manusia yang lainnya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yang dirahmati Allah, ini yang harus kita petik di milad akademik yang ke-12. Kemudian kita mengambil hikmah dari pelajaran tentang Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah kula panjenengan bisa menjadikan milad majelis pelajaran bahwa banyak manfaat yang kita dapat dan tahu diri adanya majelis taklim di ulang tahun ini ada pendiri yang berjuang untuk menjadikan umat terbebas dari kebodohan. Ini perlu kita sadar dan kita juga mengambil hikmah daripada peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kemarin di Jumat yang lalu kita juga sudah peringatan Isra wal Mi'raj di aula Sobat Dunia Akhirat, juga di miladnya kok itu dipingin kok nggih Ifra'atul Asidiyah. mau dalu terus sikiyah mboten. Di aula napa nggih lali kula sakake majelis nggih. Kita sudah membahas tentang asbab daripada terjadinya Isra wal Mi'raj nggih. Lah ngikuti to riyen nika bahwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak serta-merta moro-moro ditimbali dijumuk niku mboten. Ternyata ada sabab musabab terjadinya peringatan Isra wal Mi'raj itu. Bahkan kita juga membahas siapa pendiri atau penggagas peringatan Isra pertama kali. Panitiane sampun kita bahas, yaitu Abu Jahal yang telah menjembatani Nabi untuk menyampaikan visi misi tentang Isra wal Mi'raj. Justru panitianya adalah Abu Jahal. Sebab-sebabnya sampun kula aturaken sampai terjadinya buruk dari 40.000 buruk. Satu buruk dipilih Jibril karena satu buruk merindukan sosok pemilik nama Muhammad. Karena rindunya kepada pemilik nama Muhammad, satu buruk tirakat. Orang mangan, orang ngombe poso, mergo kepengin ketemu karo sing dirindukan jenenge Muhammad. Dan itu pun juga bisa kita tarik pelajaran bahwa kula jenengan iki lek duwe kekarepan apa wae ya kudu gelem riyadhah nggih. Duwe kepinginan apa wae ya kudu gelem riyadhah. Lek kula sampean duwe kepinginan tapi ra gelem riyadhah, gimana Allah akan perhatikan kepinginan kula jenengan? Terbukti satu buruk ini mengatakan, Jibril, 40.000 tahun yang lalu 40.000 tahun yang lalu aku mendengar nama Muhammad. Semenjak aku mendengar nama Muhammad, aku rindu, kepingin ketemu dengan pemilik nama Muhammad. Keinginan-keinginan buruk ini diijabah oleh Allah setelah proses 40.000 tahun lamanya. Loh, aku lo sampean duwe karep apa-apa, jaruke ono bro. Ono itu kita tarik pelajaran. Oh ngono ya. Oke. Jadi hikmah yang terselubung di balik Isra ini asalkan dengan cerdas menyikapi setiap kisah. Makanya perlu cerita, kalau sampean perlu nampa kisah ben iso mengambil hikmah. Nah, niki lho Bu nggih. Kalau dalu teng desa jarane kowe sampai jam ndak gelem divisi tentang Isra wal Mi'raj. Untuk gue urung tuntas ngaji merong jauh itu jarang tuntas. Tasik teko kaya sing kula on air beberapa hari yang lalu pas penjemputan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dijemput oleh Jibril dan Mikael beserta buruk dan malaikat yang lainnya. Ketika dalam kitab terdiri dipunaturaken dalam Hijr Ismail sing cekek daleme Kanjeng Nabi wonten kitab terdiri dipunaturaken
ketika didatangi Jibril, Mikail dan beserta perangkat yang lainnya dan juga termasuk Buraq, Nabi sedang wonten Hijr Ismail. Tafsir Munir dipun menjelaskan Nabi sedang tidak di Hijr Ismail, tapi Nabi nembe sare dateng dalemipun Ummi Hani. Ummi Hani niki sepupunya Rasulullah, ponakane Kanjeng Nabi, mergo Ummi Hani putrine Abu Thalib. Nah, disitulah Nabi Muhammad SAW dibawa oleh Jibril wa Mikail beserta rombongan untuk menuju tempat yang ada di air Zam-Zam. Kemudian dibelahlah dada beliau, diambil hati beliau, kemudian dicuci dengan air Zam-Zam dalam rangka menghilangkan sifat-sifat madmumah, sifat-sifat yang tercela dipun hilangi, dipun icali, dipun ganti kanthi sifat madmumah mudah inggih menika dipun iseni kanthi ilman wa mala'ahu hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman. Jadi Kanjeng Nabi dipun bedal dadane, dipun keluarkan hatinya, dihilangkan sifat-sifat madmumae, sangka kotore ati, jenenge sifat ngujub, hasud, iri, drengki, apa Bu, takabur, riya, bakhil, hikdun, unek-unek elek karo wong liya. Iku sedaya dipun cal karo malaikat Jibril, dipun umbah mawi toya Zam-Zam. Setelah itu diisilah oleh malaikat Jibril, hatinya Kanjeng Nabi dipun isi hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman. Summa khutima baina katafaihi bi khotamin nubuwah. Bareng kutus ditok karo stempel kenabian. Nah, terus dipun jahit malih seperti sedia kala, laksana tak ada bedahan sama sekali. Nah, dari mana mulai dipun bedah niku dodone? Anggenipun mulai bedah saking jenengan roh wong kuru. Lah goleki ning gone gulu kula ora tetukan. Saking lemune wong. Ning gulu niku lek enten ledokan to, Bu nggih. Ning sor gulu ki enten ledoke ngoten to. Nek wong kuru nek awis, nggih to. Nggih ta mboten? Niku baju tok. Niku namine ada sabun, Bapak. Sabun. Lah aku ora duwe, akeh lemune wong ki ndak duwe. Ya contoh cerita ra iso. Nang lek ketara wong niku rada kuru mesti ketawis teng mriku niku. Lah niku mungkin mulai pembedelan dari situ. Nah, dipun bedel ke bawah, dipun dalaken manahipun. Setelah itu diisi dengan hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman. Mari niku dipun lebetaken malih. Di sini juga kita bisa mengambil hikmah ibu-ibu Mbak yang dirahmati Allah. Pelajaran yang perlu kita tarik dalam kisah tentang pembedahan dada Rasulullah, pengeluaran hati Rasulullah. Apakah kita nanti mempunyai persangkaan, oh berarti Nabi mulai dipun resiki manahipun kalih Allah berarti setelah usia 50 tahun. Jangan sampai di situ, ya. Wow, dalu kalau ngaji teng darat itu gini ki. Jangan sampai jenengan punya anggapan bahwa ketika baginda Nabi dipun bedah dadanipun, dipun dalaken manahipun, waqdal Isra wal Mi'raj ketepatan baginda Nabi umur 10 tahun, umur 50 tahun karena ketepatan baginda Nabi pada tahun 10 kenabian di Isra dan di Mi'rajkan karena setelah menghadapi namanya Ammul Hazan, setahun susah, mergo dipun tinggal istri tercinta, paman membela namanya Abu Thalib dan Khadijah. Itu susah, maka Nabi dibahagiakan oleh Allah minangka ijale susahmu, ijale ujianmu, ilo tak tamasakan dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Nabi jangan sampai difahami, oh berarti Nabi mulai diresiki manahe kuwi kawit umur 50 tahun. Mboten. Nabi niku sejak lahir manahipun sampun suci. Ngoten lho nggih. Suci saking sifat-sifat mazmumah kawit
lahir Nabi ini kumpul kaparingan suci wong Nur Muhammad kok. Masa Nur Muhammad ada ana kotorane ati, mboten enten. Lah terus apa Ustadz? Lah ketika mau sholat di bedah, ya ben tambah suci. Yang pertama kita tarik ben tambah suci. Yang kedua adalah simbol bahwa memberi pelajaran kepada kita semua. Wong niku mboten badhe iso wusul dhateng ngersanipun Allah. Karena cara tasawuf orang itu tidak akan bisa usul ke hadirat Allah Subhanahu wa taala selama manah menika tasik dipun kuasai mawi sifat mazmumah. Nah ngene iki nggih. Dadi kula sampeyan aja salah tampa utawa ora mikir bahkan jenengan. Alah ora mikir aku perkara atine dibuka ngono ya ora mikir lah aja ngono. Kita harus mengambil hikmah dari sejarah yang kita baca itu. Jadi ketika Nabi mau perjalanan Isra wal Mi'raj dibedah malih dicuci hatinya, ya ben tambah suci. Kok mboten berarti dereng suci lho nggih. Ben tambah suci, madmumae apa disucikan. Iki gambaran nambah suci. Itu yang pertama. Yang kedua adalah menggambarkan kepada kita umat Nabi Muhammad, ngene lho umat wong niku lek badhe pinanggih, badhe sowan dhateng Allah, kula jenengan kok iso ketampa sowan wonten ngersanipun Allah. Yang disebut dalam dunia tasawuf namanya wusul ilallah, maka ada persyaratan sebagaimana persyaratannya harus disucikan hatinya lebih dahulu. Nah, pensucian hati niki apa jenengan ngenteni dibedah Jibril? Pak mboten to Bu nggih. Mosok sampeyan ngenteni aku ngenteni Jibril buka dadaku, ya ora mungkin. Jibril buka dada sampeyan yang apa kurang gayan men. Maka di sini kita hanya dikasih simbol saja. Maknanya ngene lho, wong niku lek kepengin iso usul wonten ngersanipun Allah. Usul niku ya wong sing iso ikhlas dalam beribadah kepada Allah. Syaratnya mana? Syaratnya hati harus disucikan terlebih dahulu. Bersihkan hati kita secara apapun. Mbah secara kita bertorikoh dalam membersihkan hati monggo. Secara kita beriadah dalam cara ora mangan nek gurung luwe, ora turu sak gurunge ngantuk, napa malih ora omong sak durunge kepepet. Itu diantara riadah secara umum, riadatun nafsi secara umum, ben kula sampean ora terbebani dengan beban-beban yang akan menimbulkan sifat mazmumah. Lek kapan kula sampean iso riadah telung perkara niku. Nah, kalau kita riadohnya sudah ketemu namanya mursyid kamil mukamil, ya beda lagi. Jenengan kok dikasih aurat ijazan, sing ijazahnya, mujiznya disampaikan sanatnya sampai Rasulullah SAW, itu diantara proses pembelajaran pembersihan hati. Enggak Bu? Jadi ya kalau sampean ben iso usul ning Allah ya kudu nempuh namanya bersih hati. Carane piye? Ketemu guru monggo. Kalau orang ketemu ya secara umum saja lakukan riadah secara umum, wong ora kabeh wong ketemu guru. Ya gitu. Lakukan riadah secara umum ini kok aja omong lek ora kepepet tenan. Kok selamat sampean. Nek kuwi ati melok selamat, ati melok tata wong niku. Nang lek obah kakean komentar, obah ngomentari kaya netizen ae. Ngono kuwi kon bening ati angel. Lane ora usah kok ngomong, nek ra pancen kepepet. Ora omong lek ra dikongkon ngaji. Lah moko sampean kok ngaji aku ya omong ae ngene iki. Apa aku meneng ae lek ngaji? Lah ya mboten to nggih. Jadi lakukan itu riadah secara umum untuk apa? Proses pembersihan hati. Yang kedua, aja mangan nek gorong luwe tenan. Lah kula sampean dereng luwe mangan neh. Urung luwe mangan neh, mbok dengar-dengar diplongne ya. Akhirnya ya melemu bersama ini iki. Akhirnya ya piye le arep ngresiki ati, ibadah mulai menurun. Rono kula sampean mboten tau riadah secara umum niki mawon. Nah, mungkin amun riadah secara khusus melalui bimbingan seorang murabbir ruhina. Murabbir ruhina niku pembimbing hati kita namanya. Makanya jenengan pernah mendengar panjenenganipun
ora syukur wong, ora syukur kiai sampean anggap murabbi ruhina. Semua murabbi ruhina itu orang yang ngerti persis bagaimana cara menata hati manusia untuk jadi baik. Nah, ini namanya disebut murabbi ruhina. Nah, setelah kita berguru, kita mengikuti Kang sampean wiritan iki yu posone semene dina wiritane iki. Lah kula sampean ngenyangi ijazah ngalor ngidul ora ning riyadoe padha wae. Ngoten niku lho. Wah, ana pengajian ijazahan. Ngono tok sambuhe kondi. Jenengan ya ora iso mlebu to. Terus dampak positifnya nggih sedikit sekali yang diperoleh nek riyadhah apa mengamalkan sebuah ijazah tanpa ada riyadhahnya. Lho ngono kuwi ciri-ciri kok. Dadi ana riyadhah niku ana posone iku diantara pembenahan hati, pembersihan hati dalam rangka tujuan kita untuk bisa wusul ilallah. Ngoten nggih. Iku hikmah yang kita ambil ketika nyapa sih nek wayah Isra kok diceritakno Nabi dipun bedah dadane, jangan salah paham bahwa Nabi jenengan anggap tidak bersih hatinya selama salah besar. Nabi sampun suci sejak lahir, terbukti Nabi lahir niku sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru sita amami. Ningali saking niki mawon ibu-ibu mbak yang dirahmati Allah, niku mawon kula sampean pun ngertos bilih Nabi zahir dalam keadaan yang istimewa. Buktine napa? Zahir sujud wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Delok ning sujud niku sampean tingali. Sujud niku sampean tingali. Wong niku lek anggota sujud niku pinten? Anggota sujud cara wong wong tasawulu. Nah, secara syariat, secara kitab waca ning gone dina Jumat niku diterangno sujud niku baduke kedah maksufatan, baduke kudu kebuka. Nomor loro telapak tangan kanan, 3 telapak tangan kiri niku kudu nemplok ning gone sajadah utawa lantai yang kita gunakan untuk. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ningali niki mawon bedone kula jenengan karo Kanjeng Nabi bahwa ketika Nabi dipun aturaken sajidan berarti praktek sujudnya Nabi tangane telapak tangane niku mesti begar, lahir procot tangane pun begar. Beda karo bayi iki kula sampeyan udah tahun duwe anak to nggih. Kaya anakmu lahir ora. Lah anak cenger niku mengke brujul cenger niku tangane yo begar apa tangane gegem. Bu. Itu tahun dulu. Lembah. Betul. Sakit ningali saya ibu ini. Dan ngomongin ibu bijan. Karo ngower-ngower. Lah iki wis bedakno kula jenengan tebih karo Kanjeng Nabi. Napa tangane bayi kok lahir gegem iku pancen nuduhno watak-watuk wahinge menungso niku duwe watak-watuk serakah. Duwe watak sing serakah. Iso wong ayu dimek kabeh. Iso bondo saenenge nek ndek kabeh. Iku wujud serakah mulane bayi tok wis ditenger simbol layak ya bayi kelek lahir kok gegem. Layak itu menungso modele serakah kabeh. Kecuali mereka yang mampu mengendalikan hawa nafsunya dengan apa? Dengan keimanan yang kuat. Mereka lah yang nanti sekalipun lahir dalam keadaan gegem neng bareng tumbuh kembang dewasa atine saka naah atine iso nrimo sing iso mbarengi ati nrimo ati konaah napa yaiku mang imane kula sampean dhewe ilmune kula jenengan dhewe sing iso nampa kawontenan ora sampe serakah ora kepengin kabeh diayahi dhewe kabeh dimek dhewe lha sampean kok repot akeh mok mek dhewe repot ora karo-karuan to nggih niku mergo ilmu Bu mengke sing mendorong orang untuk
menafikan akan keserakahannya, mergo bayi lahir ngegem niku wujud bukti lek menungso niku serakah. Neng kenyataannya di luar sana banyak orang-orang yang tidak serakah hatinya. Ono wong kona ae matur nuwun tenan, kona ae luar biasa tenan. Buktine apa niku sing kona akan hati? Bukti bahwa ilmu lah yang mampu untuk merubah manusia dari watak-watuk wahing niku. Nek sampai diomong no watak-watuk wahing menungso ora dirubah. Ya sing ngrubah pancen ya namung iman niku wae. Nek watak-watuk wahing apik lah nyapa dirubah. Sing perlu dirubah watak-watuk wahinge menungso ya sing bangsa elek niku wae serakah, karepe menang dhewe. Wong dadi wong sugih dhewe timbang liyane. Ngono kuwi watak-watuk wahinge sing elek iku kudu dikendalikan dengan apa? Tentunya dengan ilmu yang akan membawa kita menjadi orang yang iman, sehingga dengan ilmu yang mendatangkan keimanan inilah yang akan mampu untuk mengantisipasi sifat serakah niki senajan toh kula jenengan lahir tangane kanthi ngegem. Baginda Nabi sujud berarti tanganipun begar. Nabi pun mboten serakah. Bukti mboten serakah Kanjeng Nabi malih ketika satu ketika Nabi butuh napa-napa, emas gunung sak gunung emas mendatangi baginda Nabi. Kanjeng Nabi, kula tak nderek jenengan kemanapun jenengan pergi, kula tak nderek jenengan. Gunung ini menawarkan diri. Gunung emas lho, mboten gunung watu. Wong di gunung watu mawon kuwi lho, Pak Jikan niku di gunung watu sugih rambo. Duwe tuku gunung watu didol watune ora karo-karuan. Ya. Niku pun suatu istimewa kan, Nabi ditari, jenengan umpama jenengan ditari. Piye yo aku tak emas, aku ki emas yo gunung emas tak melok awakmu lho yo. Do rasa nggo dompet sampean ki pokok butuh apa mbok titik-tik ngono mbok dol payu. Jenengan yo purun mboten ditari gunung kaya ngono. Mesti purun Bapak. Tangane gegem ora purun piye. Mesti purun tangane gegem lho. Ning baginda Nabi matur mboten, pun mboten usah. Ngoten mawon dadak rena pun mboten gunung menawarkan diri untuk mengikuti Nabi. Ning Nabi menolak, ora usah. Napa wadah ngoten mawon. Ini wujud Nabi sampun sae manahipun sejak zahir nggih. Senajan toh di tahun 10 kenabian Nabi usia 50 tahun ada proses Isra wal Mi'raj, ada pembenahan dada, pengeluaran hati, pencucian hati. Ini memberikan simbol untuk kita semua. Yuk sapa-sapa sing pengen usul datang Allah, kepengen usul mulane ya kudu lho nggih kula nuntut ibadah tekan wusul mulane wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Quran kan ngoten lho nggih. Surah ayat terakhir niku wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Tuhanmu sehingga sampai datang kepadamu keyakinan yang luar biasa. Dan ini proses namanya kudu iso riyadatul nafsi, azkiyatun nafsi, sehingga kula jenengan saged nggadah manah ingkang bersih lir kadya manahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki hikmah sing kula sampaikan tentang lane wis peringatan tasakuran milad ya kudu iso ngambil hikmah tahu diri. Tak baleni malih. Dadi eneng wong kok gelem melok tasakuran milad, majelisnya itu bentuk tahu diri seorang santri bahwa ya Allah, tidak ada ikat damit tanpa ada pejuang dulu. Makanya ada peringatan milad ini mewujudkan bahwa bentuk syukur jenengan datang para pendiri kadamit, sehingga yuk diperingati bareng-bareng, syukuran bareng-bareng, senajan toran yang tumpenge. Tumpeng apa ya jenengan nih? Ya toh ndak kadang yang tumpenge. Enten bah ya Allah. Goreng bah, tumpenge bah, dereng mateng. Tumpenge nusul. Nusul bah. Nggih. Ya aku tahu lah tumpeng koyo kadang itu acara apa ya niku kok? Nggih niku nggih milad bah. Milad niku nggih milad niku. Niki anu lek warti niku. Ngapunten niki bah yogane teng Tulungagung jareng wasul. Ya ada tumpengnya atau bingung bah sak niki bah malah sendirian iki. Sing ngono ya akhirnya bingung gitu. Nggih, jamaah yang dirahmati Allah, nggih niki lah hikmah nggih. Pun setelah itu kita
membahas tentang perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kenapa kok harus Masjidil Haram ilal masjidil aqsa? Kok mboten minal masjidil haram sampai ning daan ngono gini ya kok ora rono parane. Nah, ini juga bukan berarti tidak ada alasan ya. Kenapa Allah harus mengisrakan? Isra niku melampah, Bu. Mi'raj niku munggah. Ngoten lho nggih. Dadi muni Isra Mi'raj ora karepe. Isra niku melampah, Mi'raj niku munggah. Mi'raj niku ondo sakjane. Mulane Isra itu melampah, Mi'raj itu naik. Nah, kenapa Quran mengatakan bahwa subhanalladzi, lafaz subhana di dalam orang Arab ini sudah menunjukkan bahwa setiap ayat yang didahului dengan subhana atau dengan lafaz-lafaz yang potensi mengherankan, berarti ayat itu mengandung beberapa hal yang perlu dicermati karena ayat itu sangat-sangat aneh tapi nyata. Buktinya apa? Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Yang ditempuh dengan waktu yang sesingkat-singkat mungkin, wakilah sepertiga malam, bahkan wakilah perjalanan Nabi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ada yang mengatakan tempat sarine Nabi tasih anget, Nabi pun kondur malih. Namun kaul itu kirang kuat, yang kuat adalah sepertiga malam. Jenenge kalau terserah jenenge nompo sing. Yang pasti adalah betapa istimewanya peristiwa Isra wal Mi'raj itu yang akal kita tidak akan pernah bisa menerima selama akal kula jenengan boten dibarengi karo akal sing iman kelawan Allah. Ngono. Lare ning mukadimah wae tak omongno, sing iman wae iso kendho imane, sing kufur tambah-tambah kufure. Ngoten niku gara-gara napa? Peristiwa Isra. Maka diawali dengan lafaz subhana. Nah, langkah Nabi, perjalanan Nabi yang dipertemukan dengan berbagai jenis gambaran umatnya, insya Allah besok kita bahas. Ini yang kita bahas belum perjalanannya dulu, tapi yang kita bahas kenapa Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kenapa Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Kok mboten ke Nabawi, kok mboten ke Istiqlal Indonesia dan geger. Perjalanan bersama ke Masjidil Haram sampai ke Istiqlal. Nah, kenapa Allah memilih tempat Masjidil Aqsa Palestina? Ini bukan tidak beralasan, Ibu Mbak. Dan juga dipertanyakan kenapa sih dadak perjalanan kok mboten ke Mekah langsung munggah ning langit ngono wae nyapa kok ora ngono? Kok dadak ana perjalanan menuju Masjidil Haram? Dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa baru naik lho iki nyapa? Lho pasti semua tidak mungkin beralasan. Agar manusia mengambil hikmah yang luar biasa. Pastinya ketika lampahipun Rasulullah dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, dia ada perjalanan. Wong-wong ben mengambil manfaat. Karena apa? Di perjalanan Rasulullah dalam Masjidil Haram menuju Aqsa, banyak hal-hal kejadian yang menggambarkan umat Nabi Muhammad. Insya Allah kita bahas besok siang. Kenapa Aqsa? Iya, Aqsa adalah tempat yang paling jauh dari bumi. Coro tempatnya itu paling dhuwur dhewe. Dan disampaikan dalam tafsir Munir bahwa Tanah Aqsa adalah satu-satunya tempat yang paling dekat dengan langit. Bahkan dalam tafsir Munir dipun terangkan sama niata asrota milan, ada sekitar 18 mil antara Tanah Aqsa ke langit. Ini yang pertama, alasannya lah nyapa kok rono. Golek sing luwih cedhek karo langit. Ngono lho, Bu. Yang kedua, alasannya adalah pintunya langit. Nah, pintunya langit itu serapate nggih pas Tanah Aqsa niku. Sehingga Nabi golek munggah langsung terlurus kepada arah pintunya langit. Pintunya langit niku serapate Tanah Aqsa. Dan ini yang menjadi alasan kenapa Nabi harus Isra dan Mi'rajnya Isra-nya dari Masjidil Haram ke Aqsa, Mi'rajnya dari Aqsa sampai ke Sidratil Muntaha. Lah niku alasannya niku. Lah upama Mekah dadak munyer nah ya padha wae. Lah timbang munggah terus
mendatar lagi mlebu lawang lah ngurai di kok lakokno ning gone dalan. Di situ nanti manusia bisa mengambil hikmah karena di situ gambaran kula jenengan ning lampai Kanjeng Nabi dalam Isra Mi'raj niku gambarane kula sampean eneng kabeh teng mriku Bu. Mbah kula engko jenengan katut sing endi sing dijumpai Kanjeng Nabi wallahu alam. Nek muga-muga upama kok dijumpai contoh sing sae. Contone napa? Ana wong nandur pari. Bar nandur pari sedina dipanen. Bar dipanen tuwuh pari malih, dipanen go mulih parine tuwuh pari malih. Iku muga-muga bagiane wong on air. Amin. Allahumma Amin ya rabbal alamin. Ustaz, tunggu saja besok Bundelan sarung mawon, Bah. kita ketemu lagi. Ngaten nggih. Amin. Besok ada kegiatan lain yang pengen kegiatan yang lain. Semoga kita doakan bersama bahwa Ika Damit selalu akan eksis di udara. Amin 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 ya rabbal alamin. Amin. Dan kita doakan pendiri-pendiri kita dari Ika Damit paling panjang umur, sehat selalu. Amin. Amin. Kita semua menjadi Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan yang mengambil ilmu di Kadami, contohnya kasus ngeten niki ada hampir 200 datang mengaminkan. Dia mengambil ilmu dari Kadami karena paham dengan Kadami dengan mampu bermanfaat hampir 200 orang. Ini pun luar biasa. Muga-muga jadi jariah panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Dari amal baik kula panjenengan yang hadir di aula Kadami. Amin. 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 Tak dongakno malih. Hajatipun santri Kadamit ijabah. Amin ya Allah. Amin ya rabbal alamin, Bah. Kandunganipun. Ini semoga Allah menjenengan ubi ijabah dipuridani karena Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alamin. Lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين آمين يا رب العالمين يا رب. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi Amin. Amin. Allahumma yassir lana Amin. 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 Inna nas'aluka ya Allah imanan Amin ya Allah. dan khasyiah wa lisanan Amin. wa badanan ala bala'i sabir Amin. dan salihah ya Allah. Amin ya warizqan halalan thayyiban mubarakan muslim khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Akan kirang langkung pangapunten wa akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa lafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.